batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. لأسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Muhtaram, mukarram, muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Suratul Ahzabor 7 nombor ayatottún loti Allah subhanahu wa taala toufik dile torjomar muktasar mafhum boyan gora zaibo. Te hás gorí aré e sura ibar mazé fottek ayatore buzibar agottún dilor mazé yián raká foribo de. Gozwaye Ahzab, yar bade Gozwaye Bani Quraiza. Te inor tarik yad raká foribo, dilor mazé raká foribo. Yar bade kissú jahiliyator ze rosom okkol, zin naki Mokka mazé accíl, inore Allah subhanahu wa taala ye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor zoriya hínore báñgibálla ze ayat okkol nazil goijjé. Te yiánor mazé, ayat inor mazé hás goríyaré Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore খেতাব goríyaré, hás goríyaré hoór. Foila cúrur ayator mazé, يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. Te kissú ayyame jahiliyator rosom zin asé, kissú akida loi taalluk raké, kissú iktesadi, maasherati kissú taalluk raké. Te hás goríyaré touhid loi zin taalluk asé, inor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame honókkan jezak mehsús no goré, inore goríballa. Há, zin naki kissú cádi biya zin asé, te yiánor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ekkán goríballa, ekkán dilor mazé ekkán dase ki hoó de, jezak mehsús goijjé diriya, jezak hoó de ekkán mani maincé ki hoibó, ekkán biya cádi nizor fua zibare fua hoiyére mani loi falok fuariya. Te falok fuar bou loiyére cádi goron, zibáye falak fuaye sári diye otóba íba cóhid ói giyé goi, yar baade fua zibáre naki Muhammad bin Zaid hoito, Zaid bin Muhammad hoito, halaki Zaidor baf óilde Haresa. Te yiánor mazé maincé ekkán hotá hoibó, kiyólla ham híyan hámaka Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottún híyan hámaka gorá foredde héndilla no, kintu Allah subhanahu wa taala ye ekkán jahiliyotor ekkán rosom ziyán asé híyanoré báñgibálla Allah ye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor zoriya báñgibálla sar. Te híyanor mazé fottík ayator mazé Allah ye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore khitab gorer. Te 7 nombor ayator mazé yó Allah subhanahu wa taala ye nobi ókkolottún wada loi de héçe, wada ahad loi de héçe bútore, foila cúrut nobittú loiye, yar bade nobi Nuhottú loiye, nobi Ibrahim, nobi Musa, bade Isa bin Maryam, zarár nam ayator mazé asé, 7 nombor ayator mazé, inore ulul azm minar rusul, rusulor bútottún ulul azm hoó inore, rusul ókkolore, te ítarattú zendilla wada loiye, héndilla Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottún wada loiye. Te am musolmanottún, am mumin ókkolottún, am insanottún Allah subhanahu wa taala ye alame arwah mazé dase wada loiye, héçe yó ítara sami'na wa ata'na ziyán hoiye, wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaq alladhi wathaqakum bih. Te beggúne ki hoiye? Idh qultum, zettót mazé, sami'na wa ata'na. Fúinni ar itaat goijjí. Fúinni mainní, héndilla hoiye. Te héndilla mithaq ziyán asé, wada ahad. Ayator mazé, wa idh akhadhna minan nabiyyin. Akhadhna, akhadha mani lon. Añí loiyí, Allah ye loiyí, minan nabiyyin, nobi ókkolottún, mithaqahum, ítarar wada. Toi héçe bútottún wa minka, tuáñttú loiyí, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hoór, wa min Nuhin, Nuh alaihissalam ottún, wa Ibrahima, Ibrahim alaihissalam ottún, wa Musa, Musa ottún, héndilla wa Isa ibn Maryam, toi Isa ibn Maryam ottún añí wada loiyí. Wada hondilla loiyí, wa akhadhna, ítarattún fakka bábi bábi, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Mithaq, mithaqor mazé fakka ziyán asé, yían mithaqor mazé asé. Lofzó wathaqa mani etemad gorón. Rosi loiyóre honikkáre mozbutir sáte bañdí lon. Luwa loi ebbere sairá hottún mozbutir sáte bañdón. Te lofzó mithaqor mazé yían asé, yar baade yó ghaliza lofzó ainní. Lofzó ghaliza ainní de, asol mazé ghaliz hoó de, iba riqqatunor opposite. Riqqatun hoó de fatol, ghaliz hoó de gañça, gañça ari ebbere. Yáto muta. Muta de boliyar mazé forok asé. Muta hoó de dhañço. Te riqqatun, riqqatun hoó de fatol. Te ghaliz yar mazé muta de gañçar mani motolob óilde mani sokto, soktor sáte wada loi diya. Allaye nobi ókkolottún age zará ulul azm rosul, zarár nam ere ayator mazé zikir asé, taráttún Allaye wada loiyé. Yar baade nobittún wada loiyé. Hondilla wada, en wada ziyán pakka pakki bábe soktor sáte wada loiyé de. Te wada honnán loiyé de? Allah subhanahu wa taalar torfottún ze wohi aibó, ei wohi híyanore nize amol goron, ummotoré yó híyanor dawot don, ummotoré yó amol gorabon. Híyanor mutallek wada. Hát zilla agor nobi ókkolottú loiyé, hílla nobi korim sallallahu alaihi wasallam ottú loiyé. Te agor nobi ókkolottú wada loiyé de héçe bútore añárar nobir mutallek, añárar nobir mutallek ummotore hoi dide híyano loiyé. Te híyanor zoriya te agor nobi ókkolottún wada loiyé de hísabe fisor nobittún wada loiyé. Te añárar nobittún, nobi korim sallallahu alaihi wasallam ottún wada loiyé hísabe samme muúntu aró nobi aibó, héndilla ekkán, dase zará naki fasadi ókkol asé, híyan hítara héndilla ekkán buzáito saibó. Kiyólla agor nobi ókkolottú wada loiyé nobir mutallek. Héndilla añárar nobittún wada loiyé, muúntu aibó de, yar baade nobi aibó de, ítarar mutallek. Héndilla ekkán ehtimal fasadi ókkole niyar aittare. Toi híanottún ódede sura ibár mazé muúntu zaiyóre ódede wa khataman nabiyyin, ma kana alan nabi min ayat asé, mani nobi karim sallallahu alaihi wasallamor baade ar hono nobi nai de hían Allaye hían ódede zikir gorí di félaiye. Kiyólla Allaye hoi fare Allar banda hotare hokkettu, ayatore hokkettu hokke tanibo de hían. Te tolla hían saf gorí di félaiye. Te ayator torjoma amatta sai, wa id akhadna, wa id tún ekkán, id tún ekkán halotore ekkán zikir gora za. Tuñí yad goró, toba endilla ekkán sis zomana, zendilla naki agor nobi ókkolottún wada hát loiyí, héndilla ekkán wada añí tuáñttú loiyí, hían buzáite sádde. Wa id akhadna minan nabiyyin, añí loiyí nobi ókkolottún mithaqahum, hítarar wada, wa minka, ar tuáñttú loiyí, wa min Nuhin, Nuh aláihis salamottú loiyí, wa Ibrahim, wa Musa, wa Isa ibni Maryam. Añí tará beggúnottú wada loiyí de, hondilla wada, wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, beci soktir sáte, soktor sáte añí wada, añí tarattú loiyí. Wada honnán, Allar wahi ziyán Allaye di fetháiye, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik. Híanor mutallek. Ar oinno kiyór wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Ítarar etteba no goríbolla, Allar wahi ziyán asé híanor uore etteba goríbolla, híanor manibólla. Yar baade liyas'ala, 8 nombor ayat, liyas'ala as-sadiqin an sidqihim. Wada hát loi baade Allar torfóttun zekkán sóhi aiccé, zekkán hók aiccé, sóhi aiccé, híanor mutallek tuñí hoddúr híanore sóhi bábe amol goijjó, híanor mutallek Allaye sual goríbolla. Sóhire tuñí hoddúr bábe sóhi bábe goijjó, híanor mutallek sual goríbolla Allaye ei wada loi diye tolla. Híanottu yián buzá zadde, zodi sóhi, añí ekkán sóhi ham gorír, honikka zakat der, nomaz forer, hoj gorer, jihad gorer, sóhi ham. Híanor mazé en no de Allaye híanor mazé añí sóhi gorír, Allaye híanor mazé añáre sual no goríbo, héndilla no. Añí hoddúr eklasor sáte goijjí, añí hoddúr híanor mazé gorí faijjí, añí maincóre dehábolla goijjí naki hondilla goijjí de, te híanor mazé Allaye sual goríbo. Te uán hámaka botari koula uán buzá zar, zalemottú zalemiyotor sual no goríbo, héndilla no. Gaddar ókkolottún, kazzab ókkolottún, hítara juta ókkolottún, hítara jutar mutallek sual no goríbo, te hían no. Hían honnántu buzá zar, wa a'adda lil kafirina adaban alima. Sóhi ókkolottún sóhi goijjé de híanor mutallek Allaye sual goijjé de óile, ítarattún hámaka sual goríbo. Te ítaralla bóliyaré azab dase toiyar goijjé asé. Wa a'adda lil kafirina adaban alima. Zará zulum gorér, zará inkar gorér, zará dase fokkarai gorér, misai gorér, Rohingya zubanor mazé hoitó sailé, zará foreb gorér, dase maincór loiyaré juta gorér, maincór loiyaré misá gorér, hítarattún misár mutallek sual no goríbo, héndilla no. Hítaralla bóli ki hoi félaiye? Azab toiyar goijjé asé. Yar baade 10 nombor, 9 nombor ayat, ya ayyuhalladhina amanu, iman wala ókkolore khitab gorédde. Uzkuru ni'matallahi alaykum. Yián to imandar hondin, Gazwaye Ahzabor mazé, zará naki Gazwaye Khandaq, Khandaq kuriyaré, gat kuriyaré, macke mac muhasara mazé accíl. Te hítarare hoódde, hítarare Allaye hondilla gorí niyamot diyé, ei niyamotor híyanore yad goríbolla. Hondilla niyamot, "Idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha." Zettót mazé idh ja'atkum, tuáñrare Allaye junud ókkol di feçáiye, fa arsalna alayhim. Allaye taralla bóliyaré, tuáñralla bóli aiccé, ja'atkum junud, fóuj ókkol. Te yián to junud, feresta ókkol óit faralle feresta di façai. Hiyar baade فأرسلنا عليهم ريحا, Allaye hítaralla bóliyaré rih adde riyah mazé forók asé. Rih zibá asé, zodi wahéd estemal óiye dé óile, hétte yíanor mani azabor boiyar. Riyah óiye dé óile kúcxobori. رياحا مبشرا, Kuran oinno ayator mazé asé. Zodi rih óiye dé estemal óiye dé óile, ze háwar zoriya azab. Toi Allaye hítaralla bóliyaré hantaralla, ei kuffar ókkol, kuffar adde Yahudi ókkol, ze eggúa ahzab goríyaré milaiyaré tará çaçai goijjé Makkar, Modinar musolman ókkol, mumin ókkolor uore. Te ítara e muhasara mazé accíl, ítara e tambu bandiyaré accíl. Te Modinattún mumin ókkol niyaliyaré yó hóndak banaiyaré, garar mazé ziyántu ziyántu ducmone hámla goríbo fán lager, híyantún das, híyantún híyantún hóndak banaiyaré, gara goríyaré, ítara muhasara mazé accíl. Toi taim híbar mazé, toi zibá naki foila cúrur mazé hoó giyé, sahaba zibá naki beci ekkán, dui torfa zibá naki noiya noiya musolman óiye dé, zibá Yahudi ókkole hoi no fare, te híbar zoriya ítarar dormiyanor mazé ekkán golot fahmi foida ónor zoriya afosor mazé ítara çaçai no gore. Toi héndilla mazé ei muhasarar mazé accíl. Toi yahá tak Allah subhanahu wa taala torfottún endilla uggúa boiyar aiccé dé, endilla uggúa háwa aiccé dé, zibar zoriya añdár meki ói giyói, hítarar tambu tambu beggún uri giyói. Tarfore ítarar hána fina, deci fatila zin asé beggún ek mikká mikká giyói. Ziyánor zoriya hítara ahér anjam ítara giyói. Toi yíanoré Allaye ei mumin ókkolore yad gorai dé hondilla, يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله. Ó iman wala ókkol, Allar ehsánore, Allar niyamotore tuáñra yad goró. Tuáñrar uore zekkán Allar ehsán, yíanoré yad goró. Yían honnán, إذ جاءتكم جنود, tuáñralla bóli tuáñrar fouj ókkol aiccé. Hiyar baade فأرسلنا عليهم, hiyar baade añí di façaiyí hítarar uore, hítarar mani kuffar ókkolor uore, ريحا, háwa. Háwa mani ibá háwattún azabor háwa. Hiyar baade وجنودا لم تروها, ar fouj ókkol, junud, jundunor jama, fouj, fouj ókkol. Ze fouj ókkol añí tuáñralla di façaiyí dé, ziín tuáñra no dekó, لم تروها. Tuáñra ze fouj ókkol Allaye di façaiyé, ziínoré tuáñra no dekó. Yíanor zoriya kuffar ókkol sar har na har ói giyói. وكان الله بما تعملون بصيرا. Allaye tuáñra ziín gorór, iín beggún Allar nozoror mazé, Allar dekár mazé asé, basir. Allaye beggún iínoré dekér. Yíanor zoriya yían buza zadde, ze mumin ókkol hóndok goríyaré, ekkán ekhlasor sáñte nobir sáñt diyaré, tará ziín gorér, iín Allaye dekér. Ei ziyánor zoriya Allaye to insánor mafi sodoror bútore, kolbor bútore ki asé, iín uddá dekér. Yíanor zoriya Allah subhanahu wa taalar torfottún ei mumin ítaralla bóliyaré niyamot ókkol Allaye di façaiyé dé. Ze niyamot kuffar ókkolor difaiyó, kuffar ókkolor bóli azab, mumin ókkolor bóliyaré ekkán giya ói giyói, niyamot ói giyói. Héndilla ze honó halotor mazé, ze honó woktor mazé Allah subhanahu wa taalar torfottún héndilla azab ókkol aiyé dé óile, yían mu'minolla bóliyaré yían niyamot, kuffar ókkololla bóliyaré yían azabor cók. Yíar baade 10 nombor ayator mazé aró hoór, إذ جاءوكم من فوقكم. Iín Makkar dase, Modinar zará naki mu'min ókkol asé, tarare hoódde. Zettómma tuáñra إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم. Tuáñrar hañsé ítara aiccé, uottún adde lamattún. Uottún adde lamattún yían hondilla, Modinar uottún Najad adde Khaibar, yían ekkán uor zaga, uor mikká. Te nisottún hoilé Makkar ekkattún. Te kula hale, uottú adde lamattún 12,000 lockor foijjonto, kuffar ókkolor lockor foijjonto, tuáñrar uore aiccé, tuáñrar héçe aiccé. Tuáñrar Allaye ei azab ibá Muúmenolla bóliyore niyamot, ítaralla bóli azab di feçáiye dé. Takriban 25 dinor uore foijjonto muhasara ónor baade. Te إذ جاءوكم من فوقكم, فوقكم ottú murad, uottún aiccé murad, Háibar edde Najadir, Modinar uottún aiccé dé. Mokkar ikkattú no, Mokkar ikkan zaga nisor mikká, hámica, zottor óile hámica faní beci issá, Modinar ikka no, Mokkar ikka faní beci issá zomi zagói. Hétolla Mokkar nise dé hétolla. Hétolla híyanore asfal hoiyére Kuranor mazé hoiyé. Te Abu Sufiyan zasé Mokkattú aiccé hísabe, hítar lamattú aiccé. Uottún, Háibaror ikkattún, Najador ikkattún, Yohúdi ókkol aiccé. Te kula hale 12,000 fouj tuáñrar hañsé aiccé. Toi hétte وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب. زاغت الأبصار, hétte mazé suk, zagat hodé, zaga hodé, ek mikká bicí mail ói zongói. Tuñí zodi ek mikká bicí mail ói giyé dé óile ar dusára ar mikká ki soler no soler hóbor no táke. Héndilla gorí aré tuáñr ek mikká mail ói zongói. وبلغت القلوب الحناجر. Ar kolob hoçé foóñssi giyói, golar mazé foóñssi giyói. Hanajir hodé hulkumore, hulkum hodé ain ha, gain ha, hamza ha, gain ha, niyere de huruf ziín asé, gola, ei hulkum, yíanore hanajir bola hoó. Iba hanajir jama hanjarottún, kolob de asé héçe agiyói, mani, giye giyói deri. Mani, tuáñr de asé, suk tuk de asé, ailmi kiyó giyói, suk de asé, mani, tuñí ar kessú suke dahá no zar. Mane, hín, hín lockor, ducmonor lockor ókkol dekíyaré, de asé, hoilla de asé, eçé golat agi, zubanot agi, ziyán naki ar Ruáingga zuban mazé kessú, héndilla dore kessú, hoto hoilla de asé, zubanottún, zubanot agi goi, héndilla ói giyói. Mumin ókkolor halot héndilla ói giyói de halotor mazé, hiyar baade aró, وتظنون بالله الظنون, Allar mutallek aró dhoilla bodhilla guman ókkol goródde thaimor mazé, Allah subhanahu wa taala ei tuáñrar ei niyamot yían di feçáiye. Junud ókkol di feçáiye, ze junudore tuáñra no dekó, ar hítaralla bóli aró rih di feçáiye, azabor boiyar di feçáiye. Ziyánor zoriya ei ducmonor ei muhasara, lamba thaim muhasara gorí accíl de thaim giya mazé, ahér halotor mazé ítarar hoçé thambu, hoçé ítarar hána finar, hoçé insán ókkol, mani, gura, gura dóikkattú hoikkattú hoikka giyé goi, manúic hoikkattú hoikka giyé goi, alok ói giyé goi. Ziyánor zoriya ahér anjam ítara Gozwaye Ahzab, Gozwaye Khandakottún ítara ahér anjam giyé goi. Ar hamla no goré. Toi yián óilde bodda, ei mumin ókkololla bóliyaré bicí bodda imtihan. وزلزلوا، هنالك ابتلي المؤمنون. Ei yián óilde, ei yián, ziyán naki Allah subhanahu wa taalar torfottún Gozwaye Ahzab, yáto Gozwaye Khandakor mazé aiccé, ei yián óilde muminolla bóli ekkán bicí bodda imtihan. Ar وزلزلوا زلزالا شديدا. Ze októr mazé hítarar zelzala, dilor mazé ekkán halat, halat tarár ekkán zelzala cokolor mazé agiyé goi. Mumin ókkol ítarattún endilla halat foida ói giyé goi de, héçe bútottún kessú, Allar ekkán imtihan, éçe ziín Gozwaye Ahzabor mazé, Gozwaye Khandakor mazé accíl de Modinattún, héçe bútore beggún mumin héndilla no. To Allattún, Allah subhanahu wa taalar torfottún yiáno ekkán, honnúa sóhi mumin, hítarare giya gorón. Sóhi honnúa mumin, ítarare imtihan gorón. Yar baade Allah subhanahu wa taalar torfottún ze ekkán azab aiccé, híyanor zoriya yiáno kuffar ókkolore buzón, din Islam hodé híyan, híyanore bana, Allaye sólibo de híyan. híyan aladi híyano buzón. Yíano din Islam hoóde yían aladi híyano buzón kuffar ókkolore. Ar hítara ze ekkán çaçai goríyaré aiccí, 12,000 fouj, ziyánor zoriya mumin ókkolottún ei dase suke muke kessú dehá no zar, hoilla dase eçé zubanot aái zargói. Aró zubanottún dhoilla bodhilla Allar mutallek tará niyeler. Tarattún hoór, mumin ki aibó, ói de, ói munafek ókkole ki hoór de híyan. Ar munafek baade ar zarár bútore ekka ekka dase bimari asé, sóhi bábe aijjó pakka mumin no. Te hítara zubanottún ódede, uán niyeler ódede. Allah de Allar Rosule ziyán naki añárar loi wada goijjíl, hókore dase fota goríbo de híyan, héndilla ekkán tarár bútore ze ekkán age tará zani loiyé, te híyanor mutallek hítarattún iín dase honó wada, Allah de Allar Rosulor torfóttu iín honó wada no, iín dase ekkán dase juta, ekkán foribi, ekkán dase misá, héndilla zubanottú niyeliyaré munafek ókkole héndilla maincóre ziín naki musolmanor bútore asé, te héndilla zubanottú tarattú niyeler. Ziyánor zoriya mumin edde munafekor dormiyanor mazé ekkán imtihán óigiyoi, forok óigiyoi, aigiyoi. Sóhi asól mumin honnín, sóhi munafek honnín. Allaye dini mikkattún, dini mikka musibot aniyaré. Kafer ókkolore Allah subhanahu wa taalar torfóttun fouj aiyaré, musolman ókkolore yó Allaye najat diyé, ar kuffar ókkolor ze ekkán fouj ókkol uottún usottú aiyaré 12,000 fouj foijjonto, ze foujore tará saiyaré ekkán kessú no dekér, suk hañde kessú no dekér, dhore dase mani atiyo uddá niyeli zargói. Te héndilla halotor mazé ítarar iman hoddúr borabor táke, yíano Allaye saibálla buli ar. Hatta sura Muhammad mazé, "حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم." Allaye mumin sóhi mujahid honnúa, yíanore imtihán goríbolla Allaye hámaka tuñí enne mumin hoiyóre hári zaiba goi hénna. Sura Ankabut mazé, "أحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون." Enne añí amanna hoiyóre hári zaiyum goi, Allaye añár uore honó imtihán no goríbo, héndilla tuáñra guman no goijjó. Te ayator torjuma, "إذ جاءوكم", ja'uttún kuffar ókkol, uottún usottú aiyé de ítara. "من فوقكم", Najd edde Khaibaror ikkattún, "ومن أسفل منكم", yáde Makkar ikkattún. Zettór mazé tuáñrattún, "وإذ زاغت الأبصار", zettór mazé tuáñrar dase absar, mani nozor, yáto suk hoó, tuáñrar nozor zettór mazé mikká mail ói giyói, bodoli ói giyói. "وبلغت القلوب الحناجر." Kulub dase gola, kolab dase, hoilla dase, hoilla gila golat foóñici giyói dóre. "وتظنون", yar baade tuáñra aró ki gorór, Allar mutallek, "ظنون بالله الظنون", aró dhoilla bodhilla guman ókkol gorór. Te iín beggún "هنالك ابتلي المؤمنون", iín beggún Allah subhanahu wa taalar torfóttun ei mumin ókkolor uore ekkán imtihán. Ar "وزلزلوا زلزالا شديدا". Mani, endilla goríyaré zolzola aigiyói de, zendilla gorí doro gorí zolzola aiyé de, héndilla goríyaré tarar dil, tarattún héndilla ek hálot tari ói giyói. Héndilla ói giyói. Te ziyánor baade munafik ókkole ki hoór? "وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض." Te ziyánor zoriya hítarar zubanottú ki niyelle, munafik ókkolottú ki hoór? Ar uitará zarár dilor mazé ekka goríyaré ek hátkana furafuri munafik noóileyó, ek hátkana dilor mazé asé diriya, seder beder mikká Islamor mutallek, yáto mumin ókkolor zará sóhi mumin ókkol asé, ítarar mutallek, yáto Allah edde Allar Rosulor mutallek ziín hoiyé, híinor mutallek ek hátkana cók cúba, ek hátkana biyaram asé de, hítara ki hoór? ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Mani Allaye wada, Allaye añárar loi edde Rosul edde Allaye añárar loi wada goijjé de híin honó wada no, إلا غرورا, mogor ki? Gurur, gurur hoó de, fokkarai goron riya. Ziyán cóitanor mutallek asé, وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Cóitane ziyán wada dibo, híyan de asé, cóitanor wada, híyan wada no, híyan óilde fokkarai. Toi híyan hítara hoçé estemal gore, Allah edde Allar Rosulolla estemal gore. Hontara munafikin ókkol edde, ar dilor mazé kissú biyaram siyaram asé de, dilor biyaram eriya, dilor biyaram óile mani, sóhi háles babe furafuri imanor bútore no gole de hítara eriya. Moidanor jangor mazé, lorair mazé, ende no gile añárar de asé munafek tóijjum, yáto honó bitta goríyare zair, otóba ekkán male gonimot hásil goríbolla zair. Héndilla kissú biyaram munafek, ziín naki iman ainné, hítarar bútore táki de, hítarar zubanottún ki neeler, ما وعدنا الله ورسوله إلا, Allaye edde Allar Rosule ziín añárar loi wada goijjé, híin honó, híin añárar loi fokkarai goijjé de. Ziyán cóitanor mutallek asé, وما يعدهم الشيطان إلا غرورا, híyan de asé, Allar edde Allar Rosulor mutallek tara estemal gore. Hontara munafek edde, ar kolob mazé zarattún ek hátkana cók cúba asé, hítara hoó de. Ín hon októr mazé hoó de, zettór mazé ítara hálot deikké kuffar ókkolor basibar honó surot nai, yáto añára to aró musibotot fori zaiyum. Foila to bout, hom az hom Modinar mazé Yahudi ókkolor loi milamisi tái faijjí, e hálot ibár mazé ekkore aró fori zaiyum. Héndilla hoi hoiyére kissú mumin ókkolore tara ei hotábattara iín hoó de. Ziín naki Allah edde Allar Rosule tarar loi mumin ókkolor loi wada goijjé, Allah edde Allar Rosul hók de híyan, zara iman ainné, ítarare Allaye najat dibo de híyan. Te híyanore ei munafikin ókkole endilla hoi hoiyére, te giya, ítara tarar dawot cúru goijjé diri. Te héttor mazé Allaye mumin ókkolor uore Allaye niyamot ókkol di di híyanore yad goitte hoó de. اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Te ayat iín loiyaré de uor uboliyaré, te tór mazé ítara kuffar ókkolor uore azab aiccé, ítara beggún dai dai giyé goi. Te ahér anjam, te Gozwaye Ahzab, Gozwaye Khandakor mazé, honó ekkán musolmanoré nuksan foóñsai no fare. Te e sura ibar agottú nazil óilde sura Ale Imran, ibar mazé Gozwaye Uhudor beca beci ere zikir óiye, zibar mazé musolman ókkolor beca beci musolmanottú nuksan óiye, nuksan ónor zoriya, komzuri tor mazé aigiyé goi, te kuffar ókkole ekkuare hótom gorí félaibolla bóliyaré, kale ei woktór mazé añára zodi hótom gorí no fari de óile ítara muúmikká zaiyaré, thaim loiyaré, takot boniyaré, ar mata añárar uore çaçai goríbo. Ei héndilla thaim híba mouka no dibálla, fúañti fúañti Gozwaye Uhudor fúañti fúañti ei Gozwaye Ahzab, yáto Gozwaye Khandak íba óiye diriya. Yíanor mazé Allah subhanahu wa taala ye ei kuffar ókkolore ei endilla azab ókkol diyaré, Allah subhanahu wa taalar torfottún junud ókkol nazil goríyaré, ze junud ókkole tuáñra musolmane, mumin ókkole no dekí. Ekkán kuduroti hísabe Allah subhanahu wa taalar torfottún Islamor bol bala óiye. Te ítara beggún siñça siñça ói giyé goi, zar zar gotté dai giyé. To ahér anjam musolmanor uore musolman galba ói giyé, kafer dase moglub ói giyé goi, ítara dai giyé goi. Te munafikin ókkol zara hámica ei fissá hoçibálla, fissá tái zaibálla, tái zaibálla zara toiyar asé, ítara ekkán bahana ókkol hámica banat táke. Te ítara foila ki hoiye, Allah de Allah Rosulor wada, iín de asé, kissú no, iín de forib. Yar bade ar uggwá guruf, e munafekor torfottún ar uggwá gurufe ki hoór, وإذ قالت طائفة منهم, ar uggwá gurufe ki hoór, يا أهل يثرب. يا أهل يثرب, Yasrib hoóde Modinare, Modinar furan nam. Tarare ki hoór, ói Modinar, ói Modinar, ahale Modina ókkol, tuáñralla eçé honó zaga nái, zogói. لا مقام لكم فارجعوا. Yiánor mazé, jenge moidanottún fissá zogói, híyan óittore. Yáto tuáñra ódode agor baf dadar dinnar zibá mozhab asé, ikká firi zogói. Ibár mazé aile honó tuáñralla zaga nái. Ódode hon tará hoódde munafek ókkolor bútottún jamaat uggwá ki hoór? Modina ókkolor, Modina, ahale Modina ókkolore hoódde eriya. Tuáñralla honó zaga nái, tuáñralla eçé honó mokam nái. Mokam mani, yiánor mazé, oi, hissi óittare, gairi hissi, gairi hissi hoóde, tuáñralla, tuáñrar izzot nái eçé ar, tuáñralla honó zaga nái ar, tuáñra ódode nizor agor ze ekkán baf dadar din accíl, din híbar mazé tuáñra firi zok, فارجعوا. Yáto e jang ibár mazé, Hóndakor mazé ar honó zaga nái, ducmon aiyóre hámla gorí félaibo. Edúkkun 12,000 foijjonto fouj lockor asé ducmonor. Ere nestó nabud gorí félaibo. Ere ehón ar tuáñra kissú gorí no faribá. Modina wapes firi zogói. Héndilla óittare. Héndilla, torjomar mazé héndilla óittare, híyan hone hoódde, ó munafek ókkolor bútottún jamaat uggwá. Yar bade aró ki hoór, uzor ókkol pec gorí diri, ويستأذن فريق. Yar bade ar uggwá farike, منهم النبي, nobittún mani istizan, mani ijazot lodde eriya. Ki hoiyére? يقولون إن بيوتنا عورة. Hálake, Modinattún, Hóndakottún neli, detor mazé, foila cúrut mazé to, Gozwaye Ahzab goríballa, Modinar bútore tákiyaré goríballa beggúnottú erada accíl. Hás gorí Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Modinar bútore tákiyaré, gozwa ibá goríballa erada accíl. Kiyar bade yó mocuwarar mazé, tor mazé bar gorí Hóndak kuriyaré goríballa ekkán mocuwara óiye. Toi zetór mazé bar gorí neribálla mocuwara óiye, toi ehón bútore Modinar mazé tákibo de gura fuain, beçiyain sirain hítararé hoilla goríbo. Híyanor mutaallek Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame agottú lóti ín toiyar gorí aijjé. Toi ze honó ekkán mamala larair mazé, toi yián larair zibá kepten asé, larair zibá jeneral asé, íbar zimma. Eçe honó zon foti foti, añár góror mazé honikka nai, añáttu en zoó foré, híyan héndilla uzor pec gorí no fare. Te ehón kissú farike nobittún ijazat saádde hondilla hoiyére, يقولون إن بيوتنا عورة. Añárar gór dase aura, hótarar mazé asé. Hálake وما هي بعورة. Hálake honó hótarar mazé nai, yián, inor intezam agottú lóti Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame gorí raikké. Ítarattú erada ki bana, إن يريدون إلا فرارا. Cúdu dái zaibálla honó bitta jihador moidanottún dái zongói. Híyan bade ar tarattú honó erada nai. Toi endilla hálotor mazé Allaye niyamot ókkol di, mumin ókkolor uore niyamot ókkol di feçai di. Ín niyamot no di feçaibar agottún ei munafek ókkolor hálot endilla accíl diya. Kissúye ki hoiyór? Allah de Allah Rosulor wada, ín honó wada no. Ar kissúye ki hoór? Tuáñra zogói, tuáñrar hálot eçe, tuáñralla honó eçe zaga nai. فارجعوا, wapes zogói. Ducmonor nestó nabud gorí félaibo. Yar bade ar kissúye ijazot lor, mani, ítara mani endilla mani añára imanor bútore así, yar bade yó, Modinar mazé añárar gór hótara asé de tálla, añára tuáñttú ijazot saidde, héndilla hoiyóre, mani bicí lamba gorí no hoiyóre. Foila gín to ebbere, Allah de Allah Rosulor wadare giya gorí, inkar gorí félaiye. Ar kissúye ki hoiyé, maze hálar kissúye ki hoiyé, لا مقام لكم فارجعوا. Eçe tuáñralla eçe honó zaga nai. Yáto ódode agor baf dadar dinna moza hóbor ikká wafes zagói. Te ar kessú forike, lama, ebbe lamar dorojat diya kom az kom, añára, ducmone zodi fota gorí no failleyó, kom az kom tarár uore azab no óiye fán, tarár uore ekkán sasti no óiye fán. Te ítara ahéri ziyán hoór, híyan óilde, mani, añára yó ekkán góror fuain sáindore, bou fuaindore sóoribálla añáráre ijazot do. Halake fuain sáin ziín asé, Modinar mazé ziín eri giyé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame, hítara de asé hótarar mazé no accíl. وما هي بعورة. Te ítarar erada ki accíl de cúdu jihador moidanottún dai zongói. إن يريدون إلا فرارا. Te yar bade, 14 nombor ayator mazé ódode, munafikin ókkolor halot boyan gorér. Ítara zekkán, moidane jongottún daibolla zekkán zu gorér, tara ki hoór? Mani, añárar gór de asé, hótarar mazé asé. Halake Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame Modinar mazé feli no fare fán, zintu intu goribo, hintu intu hóndok goriyare hefazotor mazé raikké. Te ódode waki ódode bilforos, Modinar mazé zodi héndilla, sairó dhákottún zodi héndilla, ducmon zodi góli aiyé de óile, góli giyé de óile, thaim híbar mazé e zará naki uzor ókkol pec gorér, hítararé zodi hoó de óile, aiyó añárar fúañti musolman ókkol hótom gorí félai. Héntu de hítararé héndilla hoó, hítararé héndilla ekkán sual gorá zaito buli. E ziín naki uzor pec gorér, hítara ódode aizatiyo de musolmanor, kuffar ókkolor fúañti musolmanor loi musolmanor hélaf lorai goríbolla. Te iyan, ayat 14 nombor ayator mazé hítarar halotor boyan gorér de. Halake Modinar atrafor mazé hono, ducmon ókkol goríbolla hono ekkán surot nai. 20-25 din foijjonto muhasara gorí raikké. Te ítara de asé moidane jongottún uzor ókkol pec pec goríyare zaibolla sar. Te hítarar halot hondilla, ولو دخلت عليهم من أقطارها. Zodi Modinar toónar aktar, mane sairó dhákottún zodi cehar atrafottún, atraf, aktar, atrafottún zodi ducmon góli de óile, híyar bade ثم سئلوا الفتنة. Zará Modinar, kuffar ókkol, kuffar asé Modinar mazé góli de óile, ítara fata óiyore gólibo. Te héndilla hítara zodi fata ói bade kuffar ókkol Modinar mazé dahól de óile, e munafikin ókkolore dawot de óile, aiyó añárar fúañti musolman ókkol hótom gorí félai. Héndilla zodi hoito buli, yián, ثم سئلوا الفتنة mani, ítarare sual gorá zaito buli, aiyó fitnar mazé aiyó, mani musolman hótom gorí félai. Héte ítara لآتوها. Ódode musolman hótom gorí félai ítara aizaito. Ítara ziín naki uzor ókkol pec gorér, ín bokwas ókkol. Ín de asé, ítara, waki ítara ekkán hári zaito sádde. Halake ítara zodi musolmanor hélafor mazé, kuffar ókkol zodi héndilla fate óiyore Modinar mazé sairó dhákottún atrafottún góli de óile, hítarare dawot de óile, hítarare sual gorá de óile, aiyó añárar fúañti musolmanor hótom gorí, hén hoó de óile hítara hámaka لآتوها. Ítara hámaka hí aitó. وما تلبثوا بها إلا يسيرا. Beci hom manúic. Ére ziín naki uzor ókkol pec goré, héçe bútottu kissú corik de asé fitnar mazé, de asé, corik no óiye de beci hom, إلا يسيرا. Beci hom. Te yiánottú buzá za de munafikin ókkol ziín naki uzor ókkol pec goittó sar, daito sar. Ítara mojburanor mazé ítara musolmanor fúañti asé de. Zodi no, zodi uikká falda bari ódde óile, ítara zodi hoó de óile, aiyó añárar fúañti, kom az kom, ziín baki asé, íinore hótom gorí félai, hén hoilé, ítara yó uikká camil ói zaibo ódode. Kuffaror uikká camil ói zaibo. Há, ما تلبثوا بها إلا يسيرا. Kom az kom kissú, héçe bútottún kissú hom tákito. Te ítarar hálot, munafikin ókkolor hálot héddur. Mojburan. Modinar mazé asé, kom az kom, musolmanor sáñt diya fore hén hoiyóre fúañti neillé de. Hálake, sóhi bábe dilottún neillé de no. Gozuwai Uhudor mazé, zettór mazé bicí ekkán nuksan óiye, toi híyanor mazé ítara ekkán uzor pec goijjé dé, añárattú ze ekkán golti óiye, híyan muúntu asé, híyan añára ar golti nogoijjúm. Héndilla ekkán wada ze tará goijjé. Wada híyan hoddúr fakka de híyan, 15 nombor ayator mazé, ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل, min qabluttún ei Gozuwai Uhudor mazé. Ze ekkán Gozuwai Uhudor mazé nuksan óiye, ítara ekkán, taráttu ekkán ze ekkán córmindegi óiye, tará ze ekkán nuksan óiye, híyanor mazé ekkán córmindegi óiyere, tará muúmikká híyanore ar nogoríbo hoiyére Allaye, Allaye ekkán wada goijjé. Te لا يولون الأدبار. Añára dase ei fit nodiyum ar. Gozuwai Uhudor mazé ze ekkán ítara kessú entún fit di félaiye, kessú manúic táki giyói, kessú cóhid ói giyói goi, tar kessú fit diyé dé hítara, ítarattú amattú wada hát loiyé. كانوا عاهدوا الله, ítarar lói tuáñra Allah wada goijjé, hom tarár lói Gozuwai Uhudor mazé zará wapes firi giyé goi, ítarar lói wada goijjé, mane ítara wada ki diyé, لا يولون الأدبار, añára fit nodiyum. Héndilla ekkán wada goijjé dé, héndilla hodukkún ítara ar matta Gozuwai Ahzabor mazé, Gozuwai Hóndokor mazé ítara endilla uzor ókkol pec goríyare zaito sádde, إن يريدون إلا فرارا. Ei híyanor mazé Gozuwai Ahzabottú aró aró musibot badda gorí aniyare ítarar muúntu tuáñra pec goijjé, ítarar halat giyamikká ói giyói. Hoilla gila dase zobanot aái zargói. Sóke muke kessú nodekér. Te héndilla halot ói giyói. Te híyan bade aró zubanottún Allah, Allar Rosulor wada ziín asé, iín kessú wada no, iín dase farib, iín misá hotá. Híyar bade te aró ki hoór? Dase añárar góror mazé, Modinar mazé, dase góror mazé sef nái, hótarar mazé asé. Añára ki hótarar mazé nái. Iín dase Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam agottú lóti híinore giya mahfuz gorí di. Ítarattú bana moidanottú dóngoi. Ítarar erada bana híyan. Bolke ítarar hondilla erada de, zodi kuffar ókkol Modinar mazé atarafottú aiyére Modinar mazé dahél ódde óile, ei manúic ziín niki uzor pec gorér, hítararé amatta musolmanor hélaf larái goríbolla, fitna goríbolla, hítararé hoó zadde óile, hítara لآتوها, hítara fúañti fúañti sáat dibo. Héçe buzóttu kessú sáat nodibó de héndilla asé. Kintu ítara ekkán, ze ekkán wada goijjíl, yar agottún, ei híyanor uore hoddúr mozbut asé híyan, Allaye, وكان عهد الله مسؤولا. Allar lói ze ekkán wada goijjíl híyanor mazé fusár luwa loi noóibo, ítara hén táijje niki? Hámaka Allaye, Allar wada, Allar lói wada goijjé de híyanor mazé hámaka, híyanor mazé hámaka, híyan fusár, hámaka híyanor mazé fusár luwa óibo. Híyan mani, híyanor fusár luwa óibo mani, híyanor mazé hámaka dóra fora óibo. Mas'ula mani, híyanor hámaka tuáñttu juab di zaibo. Yar bade Allah subhanahu wa taala Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zoriya hoite hoddé hon tarare zara naki héndilla moidanottún dáito sar, yáto moidanor mazé mori zaiboi, hé moutottún dáito sar de, moidanor mazé kotol óibo de, cóhid óibo de, ítarare kotol hor, kiyólla ítara dáito zettór mazé sar, tákileyó de kotol óibo de, tara cóhidor mazé no óibo de, kiyólla tara dilor mazé dil thík nai de tálla, eklas nai de tálla. Hono bitta mojburan moidanor mazé aiccí de. Te ítarare ki hoito hor? قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل. Tuáñrar zekkán ferar ziyán asé, yíane tuáñrar hono faida no dibo. Beci tún noile 1 bosór 2 bosór zindigi tákiba. Tuáñra hono híyanor mazé قل لن ينفعكم الفرار. Tuáñrare, إن فررتم من الموت أو القتل. Tuáñra ziyán naki moutottú edde kotolottún dáito sar, híyane tuáñrar hono faida no dibo. وإذا لا, agor dileyó لا تمتعون إلا قليلا. Tuáñra hono ki lamba thaim, kiyamot foijjonto bazi tái fariba, duniyar zekkán cánti asé, duniyar zekkán niyamot asé, híyanor mazé hámica hásel gorí fariba, héndilla no. Kessú thaim dase faileyó, híyane tuáñre faida no dibo. Yián de asé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore hoó dito hoór, hás gorí ere moidane jangottu dai zongoi. Yián de asé tuáñralla muúmike de ere aró nuksan óibo de. Ende zahéran sailé hoddin hái loi farer, héndilla zahér sailé héndilla lagileyó, yián tuáñlla bóliyaré bicí, ahérator mazé zaiyaré bicí badda tuáñlla bóliyaré boro sázar ekkán sobob bonibo. Ei jihador moidanottún dai zongoi yián. Tetalla ki hoór? قل, ei nobi, tuñí hoói do, لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت, tuáñrar ferar ziyán asé, yiáne tuáñrar faida no dibo. Zodió tuáñra zodi ferar minal mautottú adde kotalottún dór dóli. Mane, bicí, hono tuáñra kotol óibo de otóba mout aibó de híanottún tuáñra dór dóli híane, da híane tuáñrar hono faida no dibo. Bicíttun وإذا لا تمتعون إلا قليلا. Faida dileyó, mane faida buzíle, zahéran faida buzíleyó bicí hom. Ek din, dui din noóile bicí bosór, dui bosór zinda tákileyó, eddúra. Mane híyan, mane hoddin háile faijjum eddúr diya. Bos eddúr. Etolla híyane lamba fisót ere bicí lamba, tuáñralla bóliyaré sázar sobob bonibo. Ende zahéran saáti kissú faida bosór dui bosór háile faijjum, basi tái faijjum, híyan buzíleyó bicí, bicí hom. Te eddúr foijjonto, incállah, samne asé bhumika aró, aijjar doros óilde eddúr, incállah. Incállah, samner dorosor mazé aró lamba gorí hoó zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.